ingane imbomvu esikhathini esingaka kuloko kwafika ama-Uber ingakaze kuthiwe khona umuntu obulewe ohamba nge-Uber washiswa bese umphakathi waseGoli ulwele ukuthi abantu bokuhamba abasuke bahambe bese kuqhamuka inkinga engaka engaphezulu kwalento yenziwa umphakathi waseGoli ebese isupporta sizwe lonke siyiSouth Africa sonke bese kuqhamuka into eyisigameke sinje mina ngokwami nje ngithi sikhona isandla semfene esingene kuthina abantu bamakhumbi ngokuthi siyazi ukuthi izinto siyithatha light ukuthi asenze le yanto mina nje ngesingami ngithi le yanto eyenzeke lapha eGoli hayi ukuthi into impe phakathi kwamakhumbi nabantu bama-Uber kodwa lento isuka kulento yokuthi singabantu base South Africa sithi asibafuna abantu bokufika abantu ke bonke abagodla abantu bokufika bangakhipha noma malini ukuthi bakwazi ukubhidliza into elwisana nokuthi akuhamba abantu ngoba befuna ukuthi kunganake kuyabona njengamanje sonke njengamanje siyagula siphatheke kabi ukuthi abantu bakithi bangenelwe yini wayesimazane kanje sisitheleke manje lento ebikade ilwelwa abantu ayisakhulunywa lento ebilwelwa abantu ukuthi sihlele kabi sihlele ngesinqe sisodwa sihlaliswa abantu bokufika ezweni lethu ngesinqe sisodwa masihlela nje kancane uyabona akekho umuntu oyiforeigner ohlala eMjondolo abantu bakithi abahlala eMjondolo base South Africa abantu abamaforeigner bagcwele amabhilidi onke kuwona onke ama province kodwa bakithi abantu kubatshaza ukuthi bamukile nezikhukhula eMjondolo abahleli kuyona abaye kwabehleli kuyona kodwa kuyiwa kubona mase kufunakala kuyovota namanje ke funa sikwazi ukuthi kukancane ukuthi abantu abafuye abantu bokufika ukuthi bengakujabulela ukuthi beze umuntu othi abantu bokufika bahambe ngoba ngonyaka ozayo siya kuma election kuyovota makuxoshwa abantu bokufika nginesho ukuthi bonke labantu abasebuholini kulamaqembu lawa kade abakhona bayazi ukuthi lingakanani igalelo elikhona kubantu elikhandwa abantu bokufika kuze bona bavikele izikhundla zabo inkinga ke la ikhona mangathiwa siyahlehla nje sibuyele emva sikhala manje ngokuthi isystem yase South Africa ilahlekile isiphethwa abantu ama-foreigner ayihambelanga nayo kuya kuma-foreigner yakhishwa abantu bakhona eSouth Africa ngoba babefuna ukuthi kube nabantu abenza ama-ID ebusuku ukuze bakwazi ukuvota kuvikeleka abantu abathize hayi wenganza kwethu ngiyathemba uzwela amazwi enkunzo Mavavu Mfoka Sikhakhane la kade ekhuluma khona enensizwa umbongo ke lapha mayelana nodaba oluthinta imboni eyamakhumbi kanjalo nodaba oluthinta insizwe Bulawayo yashiswa yalapha noLondo Lumahliki ke lapha ke ebulawa ngesihluku lapha ibulawa abantu abakusolakala ukuthi abashayeli okanye abaneni bamakhumbi ke lapha endaweni yaseSoweto eGoli emaponya mole ke ngana kwethu mhlawumbe ngakuthina kwakho uPaula ngalamazwi akhulunywa uMavavu Mfoka Sikhakhane ake sivele hlangane comment section ngizola kuvo ngalolu daba from la sibona nganza kwethu sengiphuma nje na Thembisa Unyabo yafuna ezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo kwakho subscribe anisiphathe kahle mina suku lomnandi ngithanda khona.